Bienvenidos a esta guía técnica sobre Conga 3890. Somos Kelatos Informática, expertos en reparación técnica. Recogemos tu equipo a domicilio, realizamos diagnóstico y te enviamos presupuesto antes de reparar. Sin llamadas, sin desplazamientos. Estamos ubicados en calle Joaquín María López 26, Madrid. Cómodo, transparente y profesional. Enlace en la descripción. Hoy vamos a hablar de un problema muy común que puede presentar tu Conga 3890. Esos ruidos extraños que pueden ser molestos, y si no se reparan a tiempo, pueden afectar el rendimiento del aparato. Estos sonidos suelen ser indicativos de que hay suciedad acumulada en el interior o que algún componente no está funcionando correctamente, lo que podría llevar a un fallo total del dispositivo si no se soluciona a tiempo. Para evitar problemas mayores, es importante realizar una limpieza interna de manera regular. Para esta reparación, necesitarás un destornillador de estrella, un cepillo suave, un paño de microfibra y, opcionalmente, un soplador de aire. Estos materiales te ayudarán a realizar una limpieza efectiva sin dañar los componentes internos. Primero, asegúrate de desconectar la conga de la corriente y de retirar el depósito de agua. Luego, utiliza el destornillador de estrella para quitar los tornillos que sujetan la tapa del dispositivo. Ten cuidado al abrirlo, ya que hay cables que podrían dañarse si aplicas demasiada fuerza. Una vez abierta, localiza el motor y el sistema de succión, que son las partes más propensas a acumular suciedad. Con el cepillo suave, retira el polvo y los restos que encuentres en estas áreas. Si ves que hay alguna pieza que parece estar dañada, asegúrate de anotarlo para poder buscar un reemplazo. Al volver a ensamblar la conga, asegúrate de que todos los cables estén bien conectados y que no queden piezas sueltas. La fuerza que apliques al cerrar la tapa debe ser la suficiente para que quede ajustada, pero sin forzar los tornillos. Si en este punto ves que es demasiado complejo, recuerda que en Kelatos recogemos el equipo en tu domicilio y te lo devolvemos reparado. Para evitar que tu Conga 3890 vuelva a hacer ruidos extraños, es recomendable realizar limpiezas internas cada cierto tiempo y revisar que los filtros estén en buen estado. También, asegúrate de no sobrecargar el depósito y de vaciarlo regularmente. Si no quieres arriesgarte a dañar tu equipo, en Kelatos lo recogemos, reparamos y devolvemos a tu domicilio en toda la península. Enlace en la descripción.